Ամէն, շնորհակալ ենք, փառաւորուի Տէրը, ուրախ ենք, սիրելի քոյր եղբայրներ, որ մենք եւս իրար հետ ենք այսօր, այս, գիտէք, արդէն վերջին օրս է, Պէյրութ վաղը առտու կը մեկնիմ եւ օրհնաբեր յիշատակներով իսկապէս այս երկու շաբաթը կարողացանք Տէրը օրհնել, պաշտել եւ ծանօթանալ շատերուն հետ, աւելի միաբանուիլ շատերուն հետ եւ Տիրոջ օրհնութիւնը վայելել։ Յուսամ լաւ էք այս առտու, Տիրոջ ներկայութեան մէջ ուրախ ենք, փառք Տիրոջը, որ երբ որ կը հաւաքուինք, Տէրը այդտեղ մեզ կ'օրհնէ, ուր որ ըլլանք, կարեւորը մեր սրտի վիճակն է։ Կրնաս ամենէն լաւ եկեղեցին երթալ այս աշխարհին, բայց սրտիդ վիճակ եթէ այնտեղ չէ, բան մը չ'ըլլար։ Անոր համար մեր սրտի վիճակն է, որ մեզ կը տանի այնտեղ, որ Տէրը կ'ուզէ մեզ։ Ամէն։ Ուրեմն, քանի որ, ինչպէս գիտէք, դժբախտաբար անցեալ շաբաթ ալ կը ներէք շատ, որ փախայ գացի քարոզէն վերջ, քանի որ պէտք է նաեւ Շամլեանի եկեղեցին ծառայութիւն ընեմ, ուրեմն նոյն բանը այսօր պիտի ըլլայ։ Հիմակուընէ ձեզ կը համբուրեմ, եթէ ժամանակ չունեցայ հետը համբուրելու, շնորհակալութիւն յայտնելու ձեր հիւրընկալութեան համար, շնորհակալ ենք նաեւ պատասխանատուներուն, որ կը վստահին բեմը, ամէն մարդու խօսք տալը իմաստ չունի, բայց փառք Տիրոջ, որ կը վստահիք, շնորհակալ եմ այդ ձեր ընդունելութեան համար։ Աստուած օրհնէ։ Շատ ժամանակ չկորսնցնենք, Տիրոջ խօսքին գանք շատ արագ ձեւով։ Հալելույա։ Այսօրուայ նիւթը ինձ համար շատ հոյակապ նիւթերէն մէկն է, որ չեմ գիտեր, եթէ դուք մտածեր էիք անոր մասին, Աստուած կ'ուզէ գործել այս աշխարհի մէջ, լաւ լսէ, քեզմով։ Աստուած կ'ուզէ գործել այս աշխարհի մէջ քեզմով։ Լաւ է վերնագիրը։ Պիտի փորձենք հասկնալ։ Մեզի համար, եւ կրնամ ըսել քրիստոնեայ հաւատացեալին համար, ամենակարեւոր նիւթերէն մէկն է, որ երբ որ մենք մեր կեանքը կը յանձնենք Տէր Յիսուս Քրիստոսի, քանի որ հասկցեր էինք, որ մենք մեղաւորներ ենք, քանի որ հասկցեր էինք, որ մենք կորսուածներ ենք, քանի որ հասկցեր էինք իր սէրը եւ կը նուիրուինք Տէր Յիսուս Քրիստոսի, այն ժամանակ Տէրը կ'առնէ մեզ իր ձեռքերուն մէջ եւ իր պատկերը կը ստեղծէ մեր մէջ եւ իր գործունէութիւնները այս աշխարհի մէջ կ'ընէ մեզմով։ Քանի որ Աստուած տկարներով կը փառաւորուի։ Ամէն։ Սրահի մէջ կա՞ տկար մարդիկ։ Բոլորը զօրաւորներ էք, շատ լաւ, քանի որ ձեռք չի բարձրացուցիք։ Տկար մարդոցմով Տէրը կը փառաւորուի, զօրաւոր մարդոց հետ գործ չունի։ Այդ մարդիկը, որ կը կարծեն, որ իրենք լաւ են, խելացի են, բարի են, այդ մարդկանց հետ գործ չունի Աստուած։ Աստուած գործ ունի այդ մարդկանց հետ, որ կ'ըսեն. «Տէր, քեզի պէտք ունինք»։ Հալելույա։ Փառաւորուի Տէրը։ Ուրեմն շատ, շատ ըսելիքներ ունիմ, բայց ժամացոյցը դիմացս է, Տէրը օրհնէ։ Յեսուին պէս խնդրենք, որ ժամը կանգնի, բայց կարծես չ'ըլլար։ Մի քանի համարներ կարդամ նախ, որ այս միտքը փոխանցեմ ձեզ։ Տիտոսի մէջ գրուած է. «Յիսուս իր անձը մեզի համար տուաւ, որպէսզի մեզ ամէն անօրէնութենէ ազատէ եւ մաքրէ»։ Այս առաջինն է։ Եթէ Տէրը չմաքրէ քեզ, չներէ քեզ, իր արիւնով չլուայ քեզ, ոչինչ չսկսիր։ Նախ այնտեղէն։ Անոր համար ապաշխարութիւնը, Տիրոջ յանձնուիլը, զղջալը առաջին քայլն է, որ բոլորս պէտք ունինք, Տէրը օրհնէ, վստահ եմ, շատերդ այդտեղէն արդէն անցեր էք։ Բայց չի բաւեր, չի բաւեր։ Նայեցէք, կը շարունակէ։ Իրեն սեփական ժողովուրդ ընէ։ Ասի երկրորդն է, եկեղեցին։ Դուն չես կրնար առանց եկեղեցին հոգեւոր կեանք ունենաս։ Դուն չես կրնար առանց եկեղեցին մինակ Քրիստոսի հետ ապրիս։ Եկեղեցի պէտք ունինք, քրիստոնեայ հաւաքոյթ, եղբայր, քոյրեր, ընտանիքներ։ Փառք Տիրոջը, որ դուք այստեղ ունիք եկեղեցին։ Հալելույա։ Իսկ երրորդը, այս բոլորը ըրաւ, կ'ըսէ, բարի գործերու համար նախանձախնդիր։ Ուրեմն այս բոլորը ըրաւ, որպէսզի բարի գործեր կատարուի այս աշխարհին մէջ քեզմով։ Ամէն, հասկցա՞ք միտքը։ Շարունակենք։ Ուրիշ համար, Երկրորդ Կորինթացիս, 5-րդ գլուխ։ Ուրեմն, եթէ մէկը Քրիստոսի մէջ է, անիկա նոր ստեղծուած մըն է, վերստին ծնուած, նոր ստեղծուած։ Հիները անցան, ինչ որ ըրեր էիր, հը, մոռցուեցաւ, ամէն, կ'ամչնանք, չէ՞, մեր հին գործերուն նայինք նէ։ Ամէն, կ'ամչնայ, մէկը կայ կ'ամչնայ իր հին գործերուն նայելով։ Հալելույա, ամէն։ Անցան, բարի լուր քեզի, անցաւ։ Հիները անցան, կ'ըսէ, եւ ամէն բան նոր եղաւ, հալելույա։ Սակայն ամէն բան, այս բոլորը Աստուծմէ է, որ մեզի իրեն հետ հաշտեցուց Յիսուս Քրիստոսի ձեռքով ու տուաւ մեզի, լաւ լսեցէք, մեզի հաշտութեան պաշտօնը։ Մեզի գործ տուաւ, պաշտօն տուաւ։ Որո՞ւն։ Անոնք, որ վերստին ծնուեցան, հիները անցան, նորերը առին, եւ այդ մարդկանց պաշտօն տրուեցաւ։ Ի՞նչ պաշտօնը։ Հաշտութեան պաշտօն, այսինքն Աստուած էր, որ Քրիստոսով աշխարհը իրեն հետ հաշտեցուց եւ անոր յանցանքները իրեն ներեց ու մեզի վստահեցաւ հաշտութեան պատգամը։ Մեզի վստահեցաւ հաշտութեան պատգամը։ Ուրեմն Քրիստոսին կողմանէ դեսպանութիւն կ'ընենք, կ'ընենք։ Կը հետեւի՞ք միտքս, կը հասկնա՞ք որ ուր կու գամ կոր, կը հետեւի՞նք, կ'ընենք դեսպանութիւն, որպէս թէ, կարծես թէ, կ'ըսէ, Աստուած ինք մեր միջոցով կոչ կ'ուղղէ։ Այսօր ձեզի գործ պիտի տամ։ Անոնք որ գործ չունին, գործ պիտի տամ։ Աստուած մեզմով կոչ կ'ուղղէ, մենք կ'աղաչենք, կ'ըսէ, Քրիստոսի կողմէ, հաշտուեցէք Աստծոյ հետ։ Մեզմով կ'ընէ այդ գործը։ Մէկ հատ ալ համար տամ։ Ամէն։ Կը փորձեմ։ Թշնամին ժամս է այսօր։ Վասն զի մենք անոր ձեռագործն ենք։ Այս ալ գրուած է Եփեսացիս 2։ Մենք անոր ձեռագործն ենք, Քրիստոս Յիսուսով ստեղծուած, բարի գործերու համար։ Ինչի՞ համար։ Ստեղծուած եկեղեցի գալու համար չէ, հա՞, միայն։ Նստելու համար չէ, քարոզ լսելու համար չէ, բարի գործերու համար ստեղծուած ենք։ Աստուած նախապէս, լաւ լսեցէք, պատրաստեց մեզ, որպէսզի անոնց մէջ մտնենք, բարի գործերու մէջ մտնենք։ Ամէն։ Աս է քարոզը, կը բաւէ այսօրուայ։ Եթէ այս հասկցանք, մենք ամէն ինչ հասկցանք։ Մենք ամբողջ Սուրբ Գիրքը հասկցանք այս երեք համարներով։ Ամբողջ միտքը Աստուծոյ, Յիսուս Քրիստոսի խաչելութիւնը, յարութիւնը, Սուրբ Հոգիի ներգործութիւնը, Տիրոջ նպատակը, սիրտը այս համարներուն մէջ կայ։ Եթէ կրնանք սերտողութիւն ընել, երանի ունենայինք 2-3 ժամ, այս երեք համարները միայն նստէինք եւ սերտէինք։ Պիտի տեսնենք, որ կեանքը բոլորովին տարբեր է, հոգեւոր կեանքը բոլորովին տարբեր է, ինչպէս որ մենք կը կարծենք, որ այդպէս է։ Ուրեմն այստեղ կայ կարեւոր կէտ, որ Աստուած մեզմով կարծես բաներ մը պիտի ընէ։ Ո՞վ կը հաւատայ։ Մեզմով բաներ մը պիտի ընէ Աստուած, եւ հարցը հաւատացեալը, լաւ լսէ, հաւատացեալը կ'ըսէ, ինձմով բան մը պիտի ընէ Աստուած։ Եւ երբ որ հաւատացեալը կը սկսի պատճառաբանութիւններ բերել, ծեր եմ, հիւանդ եմ, մինակ եմ, տկար եմ, աս եմ, ան եմ, ինծի չեն լսեր, ես բան մը չեմ գիտեր, ես բան մը չեմ կրնար, ես ով եմ որ, եւ կամ հակառակը, ես ասիկա արդէն գիտեմ, ես արդէն խելացի մարդ եմ, ես արդէն ամէն ինչ կ'ընեմ, ատ ալ միւս ծայրահեղութիւնը։ Այսպէս մարդկանց Տիրոջ գործին մէջ չեն կրնար մտնել, սիրելիներ։ Աստուած ինձմով բան պիտի ընէ, եւ ես կը հաւատամ, որ ես չեմ կրնար դիմաց ելլել պատճառաբանութիւններու։ Գիտէք, քիչ յետոյ մի քանի համարներ պիտի կարդանք, Աստուած ձեզ ստեղծեր է այն նկարագիրներով, որ ձեզ գործածէ աս ինչ տուեալ գործին մէջ։ Բայց անհաւատը կ'ըսէ չէ, հաւատացեալը կ'ըսէ այո։ Ես ունիմ, ինչպէս ասեմ, բնաւորութեան գիծեր, որ Աստուած ստեղծեր է իմ մէջ, որ այդ բնաւորութեան գիծերը Սուրբ Հոգիով մաքրուած, ինձ պիտի գործածէ տարբեր տեղերու մէջ իր միջոցաւ իր գործերը կատարելու։ Ամէն։ Նոյն բանը քեզի։ Վստահ եմ, որ ամէն մէկս ստեղծուած ենք այն պատկերի նպատակով, որ Աստուած քեզ գործածէ։ Ուրեմն, երբ որ կ'ապաշխարենք, երբ որ կ'ապաշխարենք, կը մտնանք այդ կոնտրային մէջ։ Կոնտրան հասկցաք։ Կոնտրան հասկանալի է, չէ՞, հայերէնը։ Ֆրանսերէն բառ է։ Համաձայնագրութեան մէջ։ Երբ կ'ապաշխարես, եւ մենք, անոնք որ այն եկեղեցիներ, որ չափահաս կը մկրտեն, մկրտութիւնը ի՞նչ է։ Ստորագրեցի, որ հիմա գործածէ ինծի։ Երբ որ կ'ապաշխարես, կ'ըսես, օքէյ, ես արդէն անպիտան էի, բայց հիմա Տէրը ինծի պիտի գործածէ։ Այս է ապաշխարութիւնը, այս է հոգեւոր կեանքը, այս է հաւատացեալ ըլլալը։ Բայց նայեցէք մենք մեզի։ Ո՞ւր ենք։ Մենք ո՞ւր ենք, Աստուծոյ խօսքը ո՞ւր է այս հարցով։ Կ'ապաշխարենք, փառք քեզ Տէր, շնորհակալ ենք, որ մեզ փրկեցիր։ Է, հետո՞։ Շնորհակալ ենք, որ մեզի կերակուր տուիր, շատ լաւ։ Հետո՞։ Շնորհակալ ենք, որ այսօր առողջ ենք։ Օքէյ, շատ լաւ, փառք Տիրոջ, բայց հետո ինչո՞ւ առողջ ենք։ Ինչո՞ւ կ'ապրինք։ Ինչո՞ւ վերստին ծնուած փառք կու տանք Տիրոջը, ի՞նչ է նպատակը, եթէ ոչ իր գործը կատարել։ Ամէն։ Մեզ ստեղծեր է իր գործը կատարելու եւ ուրիշ բան, կարծէք թէ, քիչ մը ուրիշ ձեւ պիտի ըսեմ, կարծէք թէ բան մը կ'ընէ այս աշխարհին մէջ եւ մարդ կը փնտռէ, որուն հետ։ Որո՞ւն ղրկեմ, կ'ըսէ, կը յիշէ՞ք Եսայի 6-րդ գլուխ, որո՞ւն ղրկեմ, որո՞ւն ղրկեմ։ Մարդ կայ փրկելիք, բաներ կայ ընելիք, բարի գործ կայ ընելիք, սիրել կայ, ներել կայ, աշխարհին օրհնութիւն բերել կայ, որո՞ւն ղրկեմ, որո՞ւն ղրկեմ։ Անոնք որ չորեքշաբթի հոս էին, շատեր կ'ըսեն՝ զբաղուած ենք, յոգնած ենք, անհոգ ենք, կարեւոր չէ մեզի։ Չէ, ուրբաթ օրուայ քարոզն էր ատիկա։ Ասիկա ապաշխարութիւնը այդն է, Եսայի մարգարէին պէս ապաշխարութիւնը այդ է, որ Տէր, ինծի ղրկէ։ Տէր, բան մը կ'ուզես ընել այս աշխարհի մէջ, իմ ընտանիքիս մէջ, ահա ես հոս եմ։ Շատ անգամներ խնդիրներ ունինք մեր չորս կողմը։ Եւ կը խնդրենք Աստուծմէ, Տէր, ողորմութիւն ըրէ, բան մը ըրէ, հրաշք ըրէ։ Տէրը կ'ըսէ, շատ լաւ, գնա, քեզի պիտի գործածեմ։ Բայց մենք միշտ ուրիշին վրայ կը նետենք։ Թող Սարգիս եղբայրը գայ, թող ասինչ քոյրիկը գայ, թող բան մը փոխուի։ Ուրիշներու մասին կ'աղօթենք, թող Աստուած անոնց հետ բան մը ընէ, բայց Աստուած կ'ըսէ, ես քեզի հետ բան մը պիտի ընեմ, քանի որ դուն իմ զաւակս ես։ Ո՞վ կ'ըսէ ամէն։ Առաջին օրինակը որ կու տամ, Մովսէսի օրինակն է։ Մի քանի օրինակ տամ շատ արագ։ Ça va, լաւ է, Տէրը օրհնէ։ Ալէլուիա։ Առաջին օրինակը Մովսէսին օրինակն է։ Ի՞նչ պատահեցաւ Մովսէսին, եկէք շատ շուտ, 3-րդ գլուխ, 7-րդ համար այդպէս գրուած է այստեղ։ 7-րդ համարէն։ Տէրը ըսաւ. «Արդարեւ Եգիպտոսի մէջ եղող ժողովուրդիս չարչարանքները տեսայ»։ Ո՞վ տեսաւ։ «Եւ գործավարներուն պատճառով անոնց բարձրացուցած աղաղակները լսեցի»։ Ո՞վ լսեց։ Աստուած։ «Վասն զի անոնց նեղութիւնները գիտեմ»։ Ո՞վ գիտէ։ Աստուած։ «Եւ զանոնք եգիպտացիներու ձեռքէն ազատելու եւ զանոնք այն երկրէն, աղէկ եւ լայնարձակ երկիր մը, կաթ ու մեղր բխող երկիր մը, քանանացիներու եւ այլն, եւ այլն, եւ այլն, տեղը տանելու եկայ»։ Ո՞վ եկաւ։ Աստուած։ Ո՞վ լսեց։ Աստուած։ Ո՞վ գիտէ։ Աստուած։ Ո՞վ ըրաւ, ո՞վ պիտի ընէ լաւ գործ։ Աստուած։ Հիմա նայեցէք։ Հիմա Իսրայէլի որդիներուն աղաղակը ինծի հասաւ, եգիպտացիներուն անոնց ըրած հարստահարութիւնը ես տեսայ, նորէն կը կրկնէ, ուստի եկուր, կ'ըսէ Մովսէսին, քեզ փարաւոնին ղրկեմ, որ իմ ժողովուրդս Իսրայէլի որդիները Եգիպտոսէն, լաւ լսէ ինչ պիտի ըսէ, Եգիպտոսէն հանես։ Ես իջայ, դուն պիտի հանես։ Ես տեսայ, դուն ձեռքդ պիտի տաս։ Հասկցա՞ք։ Աստուած ինքը մեծ գործ պիտի ընէ, եւ պատմութիւնը գիտէք։ Ինչ մեծ հրաշքներ եղաւ, ամբողջ մինչեւ հիմա կը խօսինք անոր մասին։ Է, ո՞վ ըրաւ։ Հիմա դուք ըսէք, ո՞վ ըրաւ, Աստուած թէ Մովսէս։ Աստուած գործեց, բայց առանց Մովսէսի ոչ։ Ես տեսայ, դուն պիտի հանես։ Ես լսեցի, դուն պիտի մօտենաս։ Եւ մէկ հատ յաջորդ համարը 4-րդ գլխուն մէջ, 10-րդ համարն է, նայեցէք նոյն բանը։ Եւ Մովսէս սկսաւ պատճառաբանութիւններ հանել, ինչպէս դուն եւ ես։ Ո՛վ Տէր իմ, աս մեր աղօթքներն են։ Ո՛վ Տէր, ես ճշմարտախօս չեմ, յանի մաքուր, թոթով էր, հա, բանը, մեր սիրելի եղբայրը Մովսէս, թոթով էր։ Չեմ, ոչ երէկ, ոչ միւս օր եւ ոչ ալ արա։ Այս Աստուած չէր գիտեր, բացատրէ որ Աստուծոյ։ Եւ կ'ըսէ, ծառայիդ հետ խօսելէդ յետոյ, ես ծանրախօս եւ ծանրալեզու եմ։ Յանի ինձ ի՞նչ կ'ըսես։ Տկարութիւնս գիտես։ Թոթով եմ, ծանրալեզու եմ։ Ի՞նչ պիտի երթամ փարաւոնին, ինչպէ՞ս կրնամ ես, ինձի պէս մարդ, մեծ թագաւորին առջեւ երթալ խօսիլ, դուն կը սխալուիս, ով Տէր Աստուած։ Դուն սխալական ես։ Ինձ մի ղրկեր։ Ուրիշը, ես դեռ տկարութիւններ ունիմ։ Ես ծեր եմ, ես մինակ եմ, ես խօսիլ չեմ գիտեր, մէկը ինձ չի լսեր, ես ո՞վ եմ որ։ Տէրը ըսաւ անոր. «Ո՞վ տուաւ մարդուն բերանը։ Կամ ո՞վ ըրաւ համր կամ խուլ, կամ աչք ունեցողը կամ կոյրը։ Չէ՞ որ ես եմ»։ Ըսելով քու տկարութիւններդ ես գիտեմ։ Այդ ծանրախօս ըլլալդ ես դրած եմ։ Քանի որ ես ծանրախօսութիւնով պիտի փառաւորուիմ։ Հասկցա՞ք միտքը։ Հաւատացեալ ապաշխարած մարդը կ'ընդունի իր տկարութիւնը եւ կ'ընդունի Աստուծոյ ծրագիրը իր կեանքի մէջ։ Ինչպէս Մովսէս այստեղ պատճառաբանութիւններ կ'ընէ եւ Աստուած կ'ըսէ. «Ուստի գնա, մէյ մըն ալ գնա։ Հիմա ու ես քու բերնիդ հետ պիտի ըլլամ։ Քու տկարութիւններուդ պիտի գործածեմ։ Քու անկատարութիւնդ պիտի գործածեմ։ Գնա, ես մեծ գործեր պիտի ընեմ եւ քեզի պիտի գործածեմ»։ Եթէ հիմա աս խօսքը Աստուած քեզի ըսէր, ի՞նչ կ'ընէիր։ Հիմա թերեւս պիտի ըսես. «Հա, անպայման, անշուշտ»։ Հիմա քեզի օրինակ պիտի տամ, որ կ'ըսէ կոր քեզի, բայց դուն չես լսեր կոր։ Աստուած մեզի ամէն օր նոյնը կ'ըսէ։ Եթէ մենք իր ծրագրին մէջն ենք, ստեղծուած ենք բարի գործերու համար, իր գործերը կատարելու համար, չկայ մի օր, որ Աստուած պիտի չըսէ քեզի. «Այս դրացիիդ կեանքին մէջ բան մը պիտի ընեմ, գնա։ Այս հարցին մէջ բան մը պիտի փոխեմ, գնա»։ Եւ ընդհանրապէս աղօթքները որ կ'ընենք, անոնք որ աղօթք կ'ընեն, որ այս մարդը անանկ ըլլայ, այդ բանը փոխուի, այդ բանը շտկուի, այդ բանը ըլլայ, Աստուած կ'ըսէ. «Շատ լաւ, գնա։ Գնա։ Ես քեզի հետ եմ։ Ըրէ ինչ որ գիտես որ պէտք է ընես», Սուրբ Գիրքը ինչ որ մեզի կ'ըսէ։ Այստեղ ամենէն տկար անձը, ֆիզիկապէս կը խօսիմ, մեր մէջ, ամենէն տկարը, ամենէն հիւանդը, ամենէն թոյլը, չըլլայ թէ ըսէ. «Ես չեմ կրնար»։ Ամէն ինչի կարող եմ անով, համարը գիտենք, ըսելու պէտքը չկայ, բայց կը յիշեցնեմ։ Աստուած մեծ գործ կ'ուզէ ընել քեզմով։ Ամուսինդ խնդիր ունի քեզի հետ, Աստուած քեզի պիտի գործածէ։ Թոռնիկդ պրոբլեմ ունի, գնա, իրեն գերիութենէն ազատէ։ Ինչո՞ւ։ Քանի որ Աստուած քու ձեռքերդ պիտի գործածէ։ Ասի հաւատացեալ է։ Ասի հաւատացեալ ինձ համար։ Ամէն։ Ուրեմն դուն քեզ քննէ, եթէ այդպէս չես, խնդիր կայ։ Հաւատքի պրոբլեմ ունիս, ապաշխարէ, զղջա, դարձիր Յիսուսի, ըսէ. «Չէ, Տէր, ես այսօր ի՞նչ ըրիր ինձմով»։ Եկէք այսպէս հարց տանք. ի՞նչ ըրիր ինձմով։ Ի՞նչ կ'ուզես ընել ինձմով։ Դուն ի՞նչ կ'ուզես ընել, ոչ թէ ես ի՞նչ կ'ուզեմ ընել։ Դուն ի՞նչ կ'ուզես ընել։ Ես կը հաւատամ, որ ինձի պէս տկարով մեծ գործ պիտի ընես։ Ուրեմն, Տէր, պատրաստ եմ, խօսիր, քու ծառադ կը լսէ։ Բայց մենք կը զբաղինք, չէ՞, ուրիշ բաներով։ Ամէն, հասկնալի է, չէ՞, կը հասնի ձեզի, քոյր, եղբայրներ, ալէլուիա, հոս աւելի եղբայր կան, հոս աւելի քոյրեր կան, Տէրը օրհնէ, փառք Տիրոջը, չեմ գիտեր, դիտաւորեալ եղած է կամ, այսպէս խօսիմ, եղբայրներ, լաւ էք, ալէլուիա, քոյրիկները միշտ ամէն կ'ըսեն, եղբայրները քիչ մը տղամարդ են, պէտք չէ, հա, տղամարդ են, կ'ըլլայ մը։ Իսկական տղամարդը հալելույա ըսողն է։ Ամէն։ Փառք Տիրոջ։ Երկրորդ օրինակը տամ ձեզի, Գեդէօնին օրինակը։ Պատմութիւնը գիտէք, շատ արագ ըսեմ, 6-րդ գլուխ, համար 11, Տէրոջ հրեշտակը եկաւ Յովասի բեւեւքին տակ նստաւ եւ Եփրայի մէջ էր Յովասի որդին Գեդէօն։ Հնձանին մէջ ցորեն կը ծեծէր, մադիանացիներու երեսէն փախցնելու համար։ Պատերազմի մէջ էին, վախի մէջ էր մարդը։ Տէրոջ հրեշտակը անոր երեւցաւ եւ ըսաւ, նայեցէք ինչ ըսաւ։ Ո՞վ կը յիշէ ինչ ըսաւ։ Ով զօրաւոր կտրիճ։ Ո՞վ։ Գեդէօնը։ Զօրաւոր կտրիճ։ Աչքդ բաց, ով հրեշտակ ջան։ Աչքդ բաց, ատոր ո՞ւր տեղը զօրաւոր է։ Նայիր, վախկոտ։ Բանին տակ պահուըտած, վախցած թշնամիներէն, բանը կը ծեծէ։ Ի՞նչ կտրիճ, ի՞նչպէս կտրիճ կրնաս տեսնել այդ մարդուն, բայց Աստուած գիտէ ինչ կրնաս ընել դուն։ Ինք գիտէ եւ ինք դրած է քո մէջ բան մը, որ գիտէ որ կրնաս ընել։ Դուն քեզի տկար կը տեսնես, բայց Աստուած քեզի կտրիճ կը տեսնէ։ Հիմա հաւատք ունի՞ս կամ չէ ատոր վրայ։ Կը հաւատա՞ս որ դուն կտրիճ ես։ Գոռոզութիւն չէ ըսածս։ Ամբարտաւանութիւն չէ, հպարտութիւն չէ, ճշմարտութիւն է։ Աստուծոյ աչքով մենք եթէ Քրիստոսի մէջ ենք, մենք Քրիստոսի մարդն ենք։ Եւ եթէ Քրիստոսի մէջ ես, դու կտրիճ ես, բայց եթէ Քրիստոս չկայ, դուն, ներողութիւն, մրջիւն ալ չես։ Ատով ապաշխարելու պէտք ունինք, որ մենք գրականանք։ Առիւծներ ենք թշնամիին դիմաց, գառնուկներ ենք Յիսուսի առջեւ։ Ալէլուիա։ Ուրեմն անոնք որ ապաշխարած չեն, չկարծեն որ իրենք կտրիճ են, եանի զէնքով կտրիճ չես ըլլար։ Զայմութիւնով կտրիճ չես ըլլար։ Մեր կտրիճութիւնը կու գայ Քրիստոսի հոգիէն, եթէ մեր մէջ կայ։ Ալէլուիա։ Ուրեմն զօրաւոր կտրիճ կ'ըսէ, եւ Գեդէօն կ'ըսէ, ինչո՞ւ համար, կը սկսի արդէն պատճառաբանութիւններ։ Ինչ, եթէ Տէրը մեզի հետ է, ինչո՞ւ համար այս բոլոր բաները կը պատահին մեզի։ Ասի անպայման լիբանանցի հայեր։ Ինչո՞ւ համար այս բոլոր բաները կը պատահի, եթէ Տէրը մեզի հետ է, ինչո՞ւ համար ընտանիքս այսպէս եղաւ, ինչո՞ւ համար բարեկամս այսպէս եղաւ, ինչո՞ւ համար ես այսպէս եղայ, ինչո՞ւ համար, եթէ Տէրը մեզի հետ է, պէտք է բան մը ըլլար, ինչո՞ւ չեղաւ, ինչո՞ւ չեղաւ։ Պատճառաբանութիւնները շատ են եւ քիչ մը անդին կ'ըսէ, չեմ ուզեր մտնել աւելի մանրամասնութեան մէջ։ Տէրը անոր նայեցաւ եւ ըսաւ. «Այդ քու զօրութիւնովդ գնա, որպէսզի Իսրայէլի մադիանացիներուն ձեռքէն ազատես։ Ես քեզի հետ եմ»։ Ի՞նչ պիտի ընէ եղեր։ Ո՞վ։ Վախկոտ Գեդէօնը։ Վախկոտ Գեդէօնը պիտի ազատի մադիանացիներու ձեռքէն, որ եկեր են, շրջապատեր են ամբողջ իրենց ազգը, ինքը վախկոտ մնացեր կը պահուըտի, Աստուած կու գայ կ'ըսէ, դուն կտրիճ մարդ ես, ինքը կ'ըսէ, ինչպէ՞ս կ'ըլլայ, հաւատա կ'ըսէ, դուն պիտի ազատես։ Եւ պատմութիւնը գիտէք շարունակութիւնը, դուն պիտի ազատես։ Դուն զօրաւոր կտրիճ ես, ինչո՞ւ, ես քեզի հետ եմ։ Գիտէք, Աստուած ամէնուն հետ չէ, հա, ալ ըսեմ։ Չըլլայ թէ մէկու մը ըսէ, Աստուած քեզի հետ, չըսես։ Դուն, Աստուած մեզի հետ է, եթէ մենք իր ծառայութեան մէջ ենք։ Մենք հայերս կ'ըսենք, Աստուած հետդ, չի կայ։ Սխալ է։ Չխե, Աստուած ամէնուն հետ չէ։ Աստուած այն մարդկանց խոստացաւ, Սուրբ Գիրքի մէջ խոստացաւ այդ մարդուն հետ, որ կ'ըսէ, դուն իմ գործս պիտի կատարես։ Յիսուս ըսաւ ինչ, ես ձեզ հետ եմ աշխարհիս մինչեւ վերջ, չէ՞։ Գիտէք, չէ՞, այդ համարը, վերջին խօսքն է Յիսուսի։ Ես ձեզ հետ եմ աշխարհի մինչեւ վերջ։ Բայց որո՞ւն ըսաւ, աշակերտներուն։ Ե՞րբ ըսաւ, երբ որ ըսաւ, գացէք աշխարհը աւետարանեցէք։ Երբ որ դուն կ'երթաս ծառայութեան մէջ, երբ որ դուն ծառայութեան մէջ ես, երբ որ դուն հասկցեր ես, որ Աստուած քեզմով մեծ գործեր պիտի ընէ, քու ընտանիքդ փոխելու, քու քաղաքդ փոխելու, քու ազգդ փոխելու, երբ որ հասկցեր ես եւ գիտես, որ այդ զօրութիւնը եկաւ Սուրբ Հոգիով քո մէջ, դու այդ զօրաւոր մարդն ես, կտրիճ մարդն ես, Աստուած քեզի հետ է ամէն ինչ ընելու համար, բայց իր գործը։ Ալէլուիա։ Եղբայրներ, ի՞նչ կ'ըսէք։ Քիչ մը քաջալերեցէք ինծի, քոյրիկները քաջալերենք։ Ալէլուիա։ Տէրոջը փառք կու տամ Տիրոջը Կարօ եղբօր համար, որ աս կողմ նստեր է։ Ալէլուիա։ Մէկ հատ ալ քոյր աստեղ նստեր է։ Բռնեցինք իրար։ Երեմիա, առաջին գլուխ, նայեցէք ինչ կ'ըսէ չորրորդ համարը։ Տէրոջը խօսքը ինձ եղաւ ըսելով. «Քեզ որովայնի մէջ չստեղծած քեզ գիտցայ։ Դուն քու մօրդ արգանդէն չելած քեզ սրբեցի, քեզ ազգերուն մարգարէ ըրի»։ Ժողովուրդ, դեռ պէպէքը փորին մէջն է։ Աստուած մարգարէ ըրաւ իրեն։ Բայց Երեմիան բանէ մը լուր չունի։ Ինչպէ՞ս կ'ըլլայ։ Այս է Աստուծոյ ծրագիրը, երբ որ կը ստեղծէ քեզ։ Երբ որ կը ստեղծէ, նպատակ դրած է։ Իսկ վերստին ծնուած մարդը այդ նպատակին մէջ կը մտնէ։ Ես հասկցայ ինչ ըսել է վերստին ծնուիլ։ Հասկցայ, որ երբ որ Յիսուսը կ'ընդունիմ, ես իր նպատակին մէջ կը մտնեմ։ Ուրեմն ըսել է, որ կեանքս փոխուեցաւ։ Չէ՞ որ կ'ըսենք, հինը անցաւ, նորը եկաւ։ Նորը ի՞նչ է։ Քրիստոսի գործին մէջ, Քրիստոսի հետ, Քրիստոսի համաձայն։ Շարունակեմ։ Ո Տէր Աստուած, ահա ես խօսիլ չեմ գիտեր։ Կը յիշէ՞ք, ով է ասիկա ըսաւ։ Մովսէսն ալ ըսաւ։ Դուն ալ ըսիր մէկ անգամ։ Դուն ալ ըսեր ես։ Ես խօսիլ չեմ գիտեր, ես կ'ամչնամ, որ ասանկ ըսեն, ի՞նչ պիտի ըսեմ։ Այդ խօսքերը։ Դէ մինակ չես, Երեմիան ալ քու ընկերդ է այդ հարցին մէջ։ Ես մանուկ եմ։ Ատ ալ շատ ինծի կը խոնարհեցնէ, որ գիտէք, շատեր կան իրենք իրենց անչափ կը խոնարհեցնեն, որ ստիպուած կ'ըլլաս իրենց պատուելու։ Չափազանց մի խոնարհեցնէք, ինչ որ էք, ատի եղէք։ Ամէն։ Մարդիկ կու գան մասնաւոր ետեւը կը նստին, որ առջեւ նստեցնես իրենց հետո։ Ասիկա ծուռ խոնարհութիւն է։ Ես խոնարհ եմ, կ'ըսեն, մինչեւ ըսել կ'ուզեմ, ես հպարտ եմ։ Չէ, չէ, Երեմիային նման չափազանցութիւն մի ըներ։ Դուն ի՞նչ ես, տկար ես, ըսէ տկար եմ, վերջ։ Չեմ գիտեր, ըսէ չեմ գիտեր։ Գիտես, ըսէ գիտեմ։ Անոր մէջ ամօթ բան չկայ։ Ալէլուիա։ Ուրեմն վասնզի, բայց Տէրը ըսաւ. «Մի ըսեր թէ ես մանուկ եմ»։ Հրաման։ Մի ըսեր թէ ես չեմ գիտեր, մի ըսեր թէ ես տկար եմ, մի ըսեր թէ, չէ, մի ըսեր։ Ինչո՞ւ։ Քանի որ Սուրբ Հոգին քո մէջ կը գործէ, ինչպէ՞ս կրնաս ըսել այդ բանը։ Ալէլուիա։ Մի ըսեր թէ ես մանուկ եմ, վասնզի ուր որ քեզ ղրկեմ, պիտի երթաս։ Աստուած կ'ըսէ, հա՞։ եւ ինչ որ քեզի պատուիրեմ, պիտի խօսիս»։ Նորէն Աստուած կ'ըսէ. ո՞վ պիտի խօսի, տկար Երեմիան։ Ո՞վ պիտի երթայ, մանուկ Երեմիան։ Քանի որ Աստուծոյ առջեւ ինք այդպէս չէ։ Անոնց երեսէն մի վախնար, ես քեզի հետ եմ։ Նորէն նոյն բանը։ Ես քեզի հետ եմ, կ'ըսէ, որ քեզի կը ղրկեմ, որ խլես, փլցնես, կորսնցնես, աւերես, շինես, տնկես։ Աստուած այս գործը կ'ընէ, չէ՞։ Ընդհանրապէս կը խլէ, կը փնկէ, հիմա կ'ըսէ՝ դուն պիտի ընես։ Երեմիային, մանուկին, մի խօսքով, չոջուխին։ Բան մը չգիտցողին։ Հասկցա՞ք օրինակները, քոյր, եղբայրներ։ Մի ըսեր՝ չեմ կրնար, չեմ գիտեր, տկար եմ, այլ ըսէ՝ ես ծնուած եմ, որ Տէրը ինձմով շատ գործեր կատարէ, բայց ինձմով կատարելէն առաջ իմ մէջ կը կատարէ։ Ինչպէս քիչ առաջ ըսինք, վերի համարները որ կը կարդանք, որ Տէրը կը ստեղծէ մեզ մեր մէջ, մեզի համար ինք եկաւ, մեր ներսը մաքրեց, մեր էութիւնը մաքրեց, անոր համար ապաշխարութիւնը կարեւոր է, մեզ դրաւ եկեղեցիի մէջ, անոր համար եկեղեցին շատ կարեւոր է, որպէսզի մեզմով մեծ գործ կատարէ։ Առաջին գործը կրնայ կատարել քո բնաւորութեան գիծերը փոխել, երկրորդ գործը կրնայ կատարել քո եկեղեցիի մէջ եղբայր քոյրերով հաղորդակցուիլը, երրորդ գործը կրնայ կատարել աշխարհի մէջ բաներ մը ընես։ Ուրեմն, սիրելի քոյր, եղբայրներ, դեռ ուրիշ օրինակներ կայ, բայց պարզապէս անունը տամ, գիտէք, Պօղոս առաքեալին նայեցէք։ Մի հատ Պօղոս առաքեալին յիշեցէք։ Քանի անգամ Անանիային ըսաւ, գնա, ըսաւ, Պօղոս առաքեալին, եւ իրեն ըսէ, որ, ըսաւ, Աստուած քեզ զատեր է, որպէսզի երթաս հեթանոսներուն մէջ գործեր կատարես։ Ան ալ իր որովայնին մէջ, Պօղոս առաքեալ Գաղատացիներու մէջ կ'ըսէ, իմ մօրս որովայնին մէջ Աստուած ընտրեց ինձ, նոյն Երեմիային խօսքը։ Եւ նայեցէք, Պօղոս առաքեալ ինչեր ըրաւ։ Մինչեւ այսօր իր մասին կը խօսինք։ Եւ սիրելիներ, Պօղոս առաքեալ ըսաւ. «Ես աշխարհի ամենէն մեծ մեղաւորն եմ»։ Բայց նայեցէք ինչ գործեր կատարեց։ Եւ դեռ կրնամ ցուցակը երկնցնել այս օրինակներուն, սիրելի քոյր, եղբայրներ, իմ միտքս այսօր հետեւեալն է։ Աստուած կ'ուզէ քեզմով գործ կատարէ։ Աստուած քեզ կեանք տուած է, որ քեզի գործածէ իր մեծ գործերը կատարելու։ Կը հաւատա՞ք այս կէտին։ Հիմա ուրեմն պիտի առաջարկեմ, որ երթաս տուն, հիմակուընէ սկսեալ աղօթքի մէջ մտնես եւ սկսիս հաւատալ, որ Աստուած, ինչո՞ւ ինձ ստեղծեցիր, ի՞նչ է իմ պաշտօնս։ Կ'ըսէ, մեզի պաշտօնեաներ ըրաւ։ Միայն Պօղոսին համար չէր խօսքը։ Վերստին ծնուածներու համար է խօսքը։ Մեզի պաշտօնեաներ ըրաւ, ես ինչի՞ պաշտօն ունիմ։ Պաշտօն է, որ կը հասկնաք, կազմակերպութեան պաշտօնի մասին չէ խօսքը, այլ մեր գործունէութեան մասին է խօսքը։ Աղօթէ, ըսէ. «Տէր, ինծի ի՞նչ կ'ըսես, ինչո՞ւ կեանք տուիր ինծի, ինչո՞ւ դեռ կ'ապրիմ»։ Տարիքոտները երբեմն կ'ըսեն. «Իշտէ, մեռնիմ ալ վերջանանք։ Արդէն ինչի կը ծառայեմ կոր որ, զաւակներուս վրայ պրոբլեմ եմ, մեռնիմ ալ վերջանանք», կ'ըսեն։ Ի՞նչ կը կարծես։ Չե՞ս կարծեր, որ այդ պրոբլեմ եղած ժամանակդ դուն բան մըն ես նաեւ, եւ շատ բաներ կրնաս ընել։ Քո աղօթքով, քո սիրով, եւ այլն, եւ այլն։ Կը բաւէ, կարծեմ, այսօրուայ քարոզը, հոս կենամ։ Հասկնալի էր, չէ՞, քոյր, եղբայրներ։ Կը կարծէք, որ բաներ մը կրնանք փոխուիլ մեր մէջ։ Նայուածքը, ի՞նչ կ'ըսէք, ձեր հոգեւոր նայուածքը։ Ուրեմն Սուրբ Գիրքդ կարդա։ Տիրոջ առջեւ եկուր եւ ըսէ. «Տէր, ես ինչի համար կ'ապրիմ այսօր։ Ինձ օգնէ։ Քու որոշածդ կատարեմ, ոչ թէ իմ որոշածս, քու կամքդ ըլլայ», ըսենք, չէ՞, ինչպէս երկինքը, այնպէս երկրի վրայ, ուրեմն ինձ օգնէ, որ քու որոշածդ կատարեմ, Տէր։ Ես պատճառաբանութիւն չունիմ։ Շատ բաներ չեմ կրնար ընել, շատ բաներ չեմ գիտեր ընել, բայց եթէ ժամանակը գայ եւ Տէրը կ'ըսէ՝ ըրէ, պիտի ընեմ։ Ձեզի ինչ հրաշքներ կրնամ պատմել այս կէտի վրայ։ Պարզապէս նստա, ըսի. «Տէր, անկարելի է, որ ես չկարողանամ այս բանը անել, քանի որ դու իմ մէջս կ'ապրիս»։ Հոգեւոր բաներու մասին չէ խօսքը, հա՞։ Շատ պարզ թեքնիկ բաներու մասին է խօսքը։ Քանի որ տեղ մը եկայ, որ պէտք է որ ես բան մը ընէի եւ օգնութիւն չունէի, մէկը չկար եւ պէտք է որ ընէի, ես բայց չէի գիտեր ընելը։ Շատ ֆիզիկական թեքնիկ բանի մասին է խօսքս։ Ըսի, բայց ինչպէս ես կրնամ, պանիքի մէջ երբ որ կը մտնես, մի անգամ ըսես մէկ վայրկեան, ո՞վ է քո Աստուածդ։ Եւ եթէ Աստուած առիթ տուաւ, որ ես այդ բանի մէջ մտնեմ, ուրեմն նաեւ լուծում կայ։ Չարասիրտ Աստուած չունինք, որ մեզ նեղացնէ։ Լուծում կայ։ Հիմա այդ լուծումը, Տէր, կը հաւատամ, որ եթէ հոս դրիր ըսել է, որ դուն լուծում ունիս, ուրեմն ահա, կը յանձնուիմ քեզի եւ կը հաւատամ, որ իմ միջոցաւ, քան ուրիշ մէկը չկայ, իմ միջոցաւ այս բանը պիտի շտկուի եւ կը շտկուի։ Բայց ըսեմ ձեզի, նորէն կ'ըսեմ, լաւ լսեցէք։ Այս խօսքը կը խօսիմ, քան ձեզի չեմ ճանչնար բոլորիդ։ Վերստին ծնուած հաւատացեալներուն կը խօսիմ։ Բոլորին չեմ ըսեր այս խօսքը։ Գիտէ՞ք բուդդիստները ինչ կ'ըսեն։ Բուդդիստները գիտէք, Բուդդա հաւատացող։ Կ'ըսեն, որ զօրութիւնը քո մէջն է։ Դուրսէն մի փնտռեր։ Մենք նոյն բանը չենք ըսեր։ Մեր զօրութիւնը մեր մէջ չէ։ Զօրութիւնը Յիսուսէն է, որ մեր մէջ կը բնակի։ Ուրեմն, եթէ ապաշխարած չես, Յիսուսը քո մէջ չէ։ Եթէ վերստին ծնունդ չունիս, Սուրբ Հոգին քո մէջ չէ, Յիսուսը քո մէջ չէ, աս ըսածներս քեզի չի վերաբերիր, գնա եղբայրներուն, քոյրերուն, գնա ձեզի թող բացատրեն։ Եթէ Յիսուս չունենք մեր մէջ, դու ոչ մէկ բան չես կրնար։ Յիսուս ըսաւ. «Առանց ինծի ոչ մէկ բան»։ Ուրեմն մի կարծէք, որ քարոզի հովիւը ինչ լաւ բան քարոզեց, ըսաւ, որ մենք ամէն ինչ կրնանք ընել, հա՞, չէ, Յիսուսով ամէն ինչ։ Յիսուս չկայ, սըֆըր։ Յիսուս կայ։ Մէկ անգամ աշակերտներուն, դպրոցի աշակերտներուն գացի, ըսի, որ նայեցէք, ըսի, պատը գրեցի, զերօ, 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 մի 10 հատ զերօ գրեցի։ Մենք բոլորս, ըսի, զերօ ենք։ Զերօ, զերօ, զերօ։ Բայց երբ որ ըսի առջեւը Յիսուս կը գայ, ըսի, մէկ կը դնես, ի՞նչ կ'ըլլայ զերոները։ Ի՞նչ կ'ըլլան այդ զերոները։ Միլիարդներ կ'ըլլայ։ Հալելույա։ Բայց այդ մէկը որ չկայ, զերօ է, սըֆըր։ Բայց Յիսուսով, Յիսուսով ստեղծուած ենք բարի գործեր կատարելու։ Սիրո գործեր, օրհնութեան գործեր, շնորհքի գործեր, ուրախութեան գործեր, բարի գործեր, յարաբերութեան գործեր, մարդկային գործեր, միայն հոգեւոր քարոզչութեան մասին չէ խօսքս, աւետարանչութեան մասին չէ խօսքս, մարդ ըլլալու մասին է խօսքս։ Յիսուսով մենք կրնանք ըլլալ այն մարդը, որ այսօր աշխարհը կարիք ունի։ Պէտք ունինք այսօր մի քիչ ժպտագին մարդիկ, օրհնաբեր մարդիկ, թեթեւ մարդիկ, թեթեւասիրտ։ Մարդ կայ, երբեմն կու գաս, կ'ըսես, խօսիմ կամ չխօսիմ։ Ըսեմ նէ ի՞նչ պիտի ըսէ։ Նա թեթեւցէք, նորմալ, յարաբերութիւնները նորմալ, մենք Յիսուսի մարդ ենք։ Ամէն։ Օրհնեալ ըլլայ Տէրը, կրնաք շարունակել այս մտածումը ձեր հետո շաբթուայ ընթացքին, Տէրը օրհնէ, ես ձեզ շատ կը համբուրեմ եւ կը փառաւորեմ Տէրը այս առիթին համար, որ տուաւ, որ փոխանցեմ ձեզ իմ սրտիս եղածը, մէկ հատ աղօթենք Յիսուսի անունով, եթէ կ'ուզէք։ Օրհնաբեր Աստուած մեր, շնորհակալ ենք այս մեծ խոստումներուն համար, որ դուն կու տաս, այս խօսքը, որ մեր կեանքը կը փոխէ, միայն եթէ հաւատանք եւ հաւատքի մէջ ըլլանք եւ պարզութեան մէջ ըլլանք, որ դուն մեռար, յարութիւն առիր, մեզ կեանք տուիր Սուրբ Հոգիով մեր մէջ բնակուելու, Տէր։ Որպէսզի մենք քու գործերդ կատարենք Մովսէսի նման, Գեդէոնի նման, Երեմիայի նման, Պօղոսի նման եւ մնացած բոլոր այն հաւատացեալներուն նման, որ դու գործածեր ես աշխարհի մէջ մինչեւ այսօր։ Օգնէ մեզի, այդ շնորհքը ըրէ, որ մեր միջոցաւ մի քանի բաներ ընես, որ մենք այսպէս կակուղ կաւ ըլլանք քո ձեռքիդ մէջ, ձեւաւորես մեզ, որ քու գործը կատարենք, Տէր։ Որ այն բանի համար, որ ինձ ստեղծեր ես, այդ բանի մէջ ապրիմ։ Այո, ներէ ամէն անգամ, որ ես իմ ծրագիրներով կը քայլեմ։ Եւ ինձ օգնէ, որ զղջամ ամէն անգամ դառնալու քո ծրագրին մէջ։ Այն բարի գործերը, որ դուն ստեղծեր ես, որոնց մէջ մենք քայլենք։ Օգնէ իմ սիրելի քոյր եղբայրները, ինձմէ սկսեալ այս սրահին մէջ, որ այս պատգամը արդիւնք բերէ մեր կեանքին մէջ։ Եւ փառքը կու տանք միայն քեզ, Յիսուսի անունով, հալելույա։ Ամէն եւ ամէն։ Տէրը ձեզ շատ օրհնէ, կը համբուրեմ, կը հանդիպենք, չեմ գիտեր թէ կը հանդիպենք, բայց եթէ ոչ հոս, բայց յուսանք հոս ալ, ինչու չէ։ Տէրը օրհնէ, ցտեսութիւն, ես երթամ։